Aphrangsi labangso YouTube channel kelangver arat do-an aphan sitame neli ning aklong pen akero pilo lapen kardom pajir-iklo, kardom. Pini labangso a video along puthot nangtum aphan nangkevanpi lake hirjir. Labangso hirjir kehir abangke ilitum akachinghon-ai akehai Ronjon Phangcho, ladak Nilip, number 25, Koilamati. To tangte paderte pin pen non ke ahirjir le arjupon thu-iklonang. Karbi Anglong ke shining semen adet. Inglong nangjeng alir doset ason namung dodet. Lale kachinghon Karbi adet. Angtan pen kevang muphi pen muchet. Kevang ako ke jonni jonthom anvet. Non ke Karbi Anglong nangdohet. Ejai asok sun nangchudet. Ahemphu abang chersongset. Chuplungji puta chuplung un-edet. Hurwa! Hang pasarling setset ta ahupri bujir tum ta chidet. Ahur kangreng asi chelangdet. Kove angsong nangchepatar setset. Kove arvun sir. Nangkangreng thu chidir chidir chiphope. Padu donrap si chekampole. Sarsar chipalam phi ason mandet. Ning me-en pu ason mandet. Iphu angsong chini chehe. Serang hoi nangchuchidun setset. Karbi aphan nangpaludet. Karbi aserang hoi tangka pen cholar tangdet. Thekthek atum tangka chodet. Non ke mupri muchet atum siredet. Iru Semson Sing Ingti akarjong sing set. Amekri nanglo lang Karbi lang. Lasi o Karbi orak odet. Dolonang ili ning isipet. Dolonang ili isimpet. Dolonang ili eklaipet. Dolonang ili epengpet. Chisong rap lunglonang. Mupri pen muchet. Pima nangne mupri muchet adet. Ranam si kipi tangdet Karbi adet. Pivir nangne Karbi Anglong adet. Karbi Anglong Karbi adet. Nangtum jongsi labangso ahirjir jumik sen pute nangtum like, comment, share te-iktha. Lapen labangso channel along jongsi subscribe kelang le pute subscribe iktha. Lapen nang support iktha. Kardom.